Oh, Lusizi ke kodwa bethuna into yentombi kaLwandle uNokwanda molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So indaba ke zithi uNokwanda Luthuli engaged with uLwandle Mseleku. Now uNokwanda ke ngulo bekhe kwavakala uba ukhulelwe a few months ago, asiyazi uba ime ndawoni leyo into. Waphinda ke wenza nento ze-Q&A ku-Instagram ephendula imibuzo yabantu about i-relationship yakhe noLwandle. Echaza ke nake uba she has been introduced to uMseleku kunye noMacele. Wabonisa ke nefoto zakhe uNokwanda epha eMzumbe kwaMacele. Into enzekayo ke ngoku le idibene ne-engagement yakhe noLwandle, kukho i-account on Facebook kaLwandle eye yaposta uNokwanda yathi iqanda lami. Then ke ngoku kwakhona umntu oposta kwi-page ebhalwe noba izingane zesithembu okanye uthando nesithembu, apho abantu baposta into zakwamseleku, yamthega uba hey iza Nokwanda sewuyapostwa nguLwandle. Now uLwandle ke ku-Facebook wakhe or Instagram or any social media accounts akamfaki uNokwanda, yasoloko nguNokwanda ofaka izinto zakhe ezidibene noLwandle. So abantu ke bathi la account kaLwandle iposta uNokwanda ayo original account kaLwandle. uNokwanda nguye owenzela account ogqiba waziposta. And then ke ngoku kule nto idibene engagement uLady Londi ke on Facebook uye wathetha ngayo. And then ke ngoku uNokwanda ke waphendula engathi mhlambi andazi uyayiphika, kodwa wathi xebuzwa ngumntu wavuma, kodwa wathi ngeyakulonyaka kupheleyo. So ke xa ngeyakulonyaka kupheleyo kuyabuza uba kutheni engatsho. Zange ndaxakwa bethunani sisifirifiri sento. Mna kuqala ngoku ndithetha andiyiva kakuhle, kodwa into endiyibonayo mna ngeyoba uNokwanda lo shem sisono into yakhe iyayifuna i-publicity, uyafuna naye uba arecognizwe as umntu odyola kwaMseleku the same way amantombi kaMpumelelo evezwa nakwi-TV, because khangabe khona ku-season 1 khangabe khona naku-season 2 and simazi inguye intombi kaLwandle ekudala waba nayo. So shem mntana abantu ngoku sekukhangeleka ingathi sefuna nje noko naye abonakale, hence esenza nezi-Q&A ko-Instagram. Awanda kutheni shem angade avezwe yena uLwandle. Yena ke siyambona futhi uba ungathi ngumntu othulileyo, so I'm sure mhlawumbi noba nguMacele othi akafuni uba i-relationships zakhe zibekwe ngaphandle. Shem mntana abantu uNokwanda ke nake ingathi uyasifuna i-spotlight, but ke i-spotlight asipopi. Khanikhenisho ke nakuba nicinga ntoni ngale nto ye-engagement kaLwandle nale ntombi kaLwandle nesi sifirifiri sakhe? Mamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.